Ko ia ko e fakataukei ʻa e MC ʻo e polokalama efiafi ni. Tau hoko atu ki ha faiva ʻe fakahoko ʻe he kulupu ko eni, ʻe kau ngāue ʻa e takimamata. ʻOku ʻiloa pē ia ko e Masani Dance Troupe. Fakaʻofoʻofa ʻenau teunga ʻi he efiafi ni. Kole ke u fakamalumalu he ngaahi tala fakatapu kae fakahoko atu e fatongia ko ia e efiafi ni. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku maʻu lōloa ʻetau ʻi heni. ʻOku ou sio ki heʻeku taimi ko e lava eni e half hour ʻo e kamataʻanga ʻo ʻetau polokalama ko ia he efiafi ni. ʻOku ne toʻo e fuʻu konga lahi ʻetau, tau ʻi heni foki ke tau mamata ki he fānau, ke tau sio ki he fatongia ko ia e Potungāue, ko hono fakatolonga e ngaahi tala fakafonua mo ʻetau ngaahi ʻaati ko ia he tauʻolunga. Pea mo tau mamata ki he fānau, ko nautolu e meʻangāue ki hono fakatolonga ko eni ʻo ʻetau ngaahi tala fakafonua mei he toʻu tangata ko eni, ki he toʻu tangata hoko mo e hokohoko atu. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō atu koeʻuhi ko e faingamālie ko ē ʻoku tau ʻi heni ʻi he efiafi ni, ʻoku ou maʻu pē ha ongo fiefia makehe, ʻoku ou vakai atu mou tokolahi, hangē ʻoku mou tali pē fakahoko fatongia e kiʻi potungāue mo e motuʻa ni, ki he ʻamanaki ko ē ke tau vakai ki he ngāue ko ē kuo ʻosi teuaki mai. Ko e ke ha toe meʻa kehe te u lava ʻo tānaki atu ko hono fakakakato ʻa e ngaahi talateu ko eni kuo tau ʻosi fanongoa hono fakahoko mai he tokotaha ko eni ne fakataukei ʻetau polokalama he efiafi ni pea pehē foki ki he lea talitali. ʻOku ou tomuʻa tuku pē ʻena fakamālō ki he faifekau. Koeʻuhi ko e konga pē eni ʻo e anga ko ē ʻetau nofo mo hono fakakakato e anga ʻetau vakai ki hotau faʻunga, ko ʻetau ngaahi tala fakafonua, ko ʻetau ngaahi ʻulungaanga fakafonua. ʻOku ʻi heni e faifekau he efiafi ni, ke ne hanga ʻo tau ongoʻi pē ʻoku kakato ʻetau feinga ke pukepuke ʻetau anga fakafonua, kuo pau pē ke vilovilo holo pē ia ʻi he tui fakakalisitiane ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻoku moʻui, ʻoku ʻi ai hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea ko ia ʻoku fakamaʻu kātoa ki ai ʻetau ngaahi tala fakafonua, ko ʻetau ngaahi fakafōtunga, ʻetau fua fatongia ʻi he puleʻanga, ko e siasi mo e community. Fakamālō makehe atu ki he fānau, kae tautautefito ki he ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē, ko hono poupoua mai e kiʻi polokalama ko eni. Ko e anga ʻeku vakai ʻaʻaku he taʻu ʻe fā ko ē naʻa ku hū ko ē ki tuʻa ko ē ʻo nofo mau ʻapi ʻo siofi mai ʻetau ngāue. Naʻa ku hangē naʻa ku kiʻi ongoʻi pē, kae kole fakamolemole pē heni ki heʻemau kiʻi department ko eni tala fakafonua. Hangē naʻe kiʻi ongoʻi ʻoku kiʻi holo e ngaahi meʻa. Ko e fai ko ē ʻetau ngaahi feʻauhi ko eni ko e uike hili laʻā, ko e siofi ko e mālō hono uki mai ʻū kau hiva, mālō hono uki mai e ngaahi kau floor show, hangē pē ko ē ʻoku kiʻi vaivai. ʻOku ou fakamālō atu ki he ngaahi mātuʻa ko eni ʻoku nau kiʻi pukepuke mai ʻenau fānau he efiafi ni. Ko kimoutolu ʻa e fakafehokotaki ʻo e ʻaho ni mo ʻapongipongi. Ka vaivai hono ako e fānau, ʻe vaivai ai pē hono feingaʻi ke fakatolonga ʻetau ngaahi tala fakafonua. Fatongia ia e Potungāue ni, pea pehē foki ki he vaʻa ko eni ko e ngaahi tala fakafonua mo e anga fakafonua. Ko hono feinga ke fakaʻaiʻai, fakatolonga, mo pukepuke ʻa ʻetau ngaahi tala fakafonua. Pea ko e founga lelei taha eni, ko hono fakaʻaliʻali. ʻA eni ʻoku ou ʻamanaki ke tau mamata ki ai he efiafi ni. ʻOfa pē hokohoko atu hono pukepuke hono ako e fānau. Ko e meʻa fakaloloma moʻoni, he taimi ʻoku ou vakai atu ai ki muli, mālohi ange hono fakatolonga, mo hono fakaʻaiʻai ʻetau fānau ʻi Tonga ʻi muli, ʻi Tonga ni. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō atu ko kimoutolu ko eni he efiafi ni, mou fakafofongaʻi kotokotoa mai e toenga e fonua. ʻA ia ko moutolu eni ʻoku mou loto ʻaki ʻetau ngāue. Mou heni he efiafi ni maʻa homou fānau ke tau ngāue fakataha, ki hono pukepuke mo hono leleakiʻi homau fatongia ʻi he tala fakafonua, vaʻa ko eni he culture, ʻi he Potungāue Takipamata. Tau heni foki pea mo e talēkita lahi ko ia e USP, pea ʻoku ou tui pē ʻoku te ne fakamoʻoni mai ki he meʻa ko eni ʻoku ou lea ki ai, ʻoku ʻi ai e kau ako maʻa, ʻoku ʻi ai mo e fuʻu kau ako toketā he ʻunivēsiti. ʻOku ʻi ai e niʻihi tokolahi ʻoku nau feinga, fai feinga, ke pukepuke, pea tauhi, pea fakamoʻoniʻi, pea fakatolonga ʻa e ngaahi fakamatala. Ka ko e konga mahuʻinga eni ʻetau tala fakafonua ko ʻetau tauʻolunga mo e ngaahi hiva. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu koeʻuhi ko e ngaahi poupou ko ē he efiafi ni, ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu. ʻOsi e māhina ʻe taha mo e konga mei heni ʻoku fai ʻetau feʻauhi Miss Junior Tauʻolunga. Pea ko e meʻa pē hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko e taimi ko ē ʻoku fai ai ʻetau feʻauhi Miss Junior Tauʻolunga, ʻoku kolo mai ko ē ʻa ʻAmelika mo Nuʻusila mo ʻAositelēlia ʻo kau heʻetau feʻauhi ka tau hangē ʻoku tau kūkūnima pē ʻo siosio pē. Pea ʻi ai ʻenau toe potoʻi tauʻolunga mo ʻenau toe tokolahi mai. ʻOku ou kole atu, houʻeiki e fonua, mo e kakai e fonua, tau ngāue fakataha ko hono fakatolonga, ko ʻetau mataʻikoloa pē eni ʻoku toe ko eni. Poupou mai ki heʻetau feʻauhi. ʻA ia, ʻosi pē ko e efiafi ni, ʻoku ou fakaafeʻi kātoa ki taʻahine kotokotoa pē he efiafi ni, mou kau mai ki heʻetau feʻauhi Miss Junior Tauʻolunga ko eni ʻo e uike hili laʻā, ke tau ongoʻi ʻoku tau ngāue fakataha, tau kau fakataha, kau mai, ke tau fakatolonga, pea tau tauhi ʻetau ngaahi tala fakafonua ko eni ke tolonga atu mei he toʻu tangata ko eni ki he toʻu tangata hoko. Mālō ʻaupito, ki he Potungāue koeʻuhi ko hono fokotuʻutuʻu e polokalama fakafiefia ko eni he efiafi ni. ʻOku ou vakai atu tau tokolahi ʻaupito. Pea ʻoku ou ʻamanaki ʻe hokohoko atu ai pē hoʻomou poupou ki he toenga ko ia e ngaahi polokalama ʻoku ʻamanaki ke fokotuʻutuʻu atu ʻe he Potungāue ke hokohoko atu ai ʻetau ngāue ko eni ki hono tauhi ʻetau ngaahi tala fakafonua. Fakamālō atu ki he niʻihi ko eni he tafaʻaki. Ko e mālō e kei maʻu e ngaahi. Kuo tau ʻosi ʻalu eni tautolu ʻo ka ha tuʻunga, fai e ngaahi ngāue ko eni ko ʻetau DJ pea tau, mahalo naʻa ko e ivi fakapaʻanga, ʻoku ne hanga ʻo fakaʻātungia e ngaahi meʻa. Ka ʻoku mālō kei maʻu e ngaahi tafaʻaki ko eni ki he ngaahi kau tā meʻa ʻoku kei tau sio mata ki he mata mo kinautolu, nau fakahoko mai e tafaʻaki ko ia. Talamonū atu ki he fānau, koeʻuhi ko e ngāue ko ē he efiafi ni, ʻofa pē te mou maʻu ha fakaʻaliʻali fiefia, pea hoko ai ko ha meʻa ke ne hanga ʻo fakatupulaki ʻetau laukau ʻaki ʻetau Tonga. Ko e tauʻolunga faka-Tonga, ko e kau ia e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo tokoni ke tau mahinoʻi hotau faʻunga, pea mo e hotau Tonga. Talamonū atu, ʻofa lahi atu, tuʻa ʻofa atu. ʻEiki Minisitā Potungāue Takimamata mo e Folau ʻi ʻEva, Honourable Semisi Kioa Lafusika. Mo e meʻa ʻi he polokalama ʻo e efiafi ni. Fakalotolahi mo e poupou ki he polokalama ko eni. Pea hangē pē ko e meʻa ʻoku meʻa ki ai e fakalangilangi, ʻa e mahuʻinga ʻa e polokalama ko eni. Ko e fānau ko eni, ko e ʻapongipongi ia hotau fonua. Tau pukepuke ʻetau ngaahi tala tukufakaholo, ko e ʻuhingaʻanga ia e polokalama ko eni. Ko ia ai te tau hoko atu leva ʻi he taimi ni ki he ngaahi fakaʻaliʻali, ngaahi tauʻolunga naʻe ako ʻe he fānau. ʻA ia ko e ʻuluaki faiva, ko e faiva fakakātoa ia. ʻI he kamata ko eni ko ē ʻa e polokalama, ʻoku akoʻi ai ʻe he punake ʻa e ngaahi tefitoʻi haka, pe ko e ngaahi vaʻe haka. ʻA e anga e tuʻu e vaʻe, ʻa e fakateki, ʻa e kalasi kehekehe ʻo e haʻo tā, ʻa e loto vela, ʻa e kako. Pea ʻoku ne faʻu leva ʻe he punake ʻa e kiʻi foʻi hiva, ʻa ia ʻoku kātoi ai ʻa e ngaahi vaʻe haka. Ko hono taumuʻa pē, ke malava pē ʻa e fānau ʻo hivehivaʻi pē ʻa e ngaahi vaʻe haka, mo haka fakataha pē ʻi he taimi tatau. Pea ko ʻene tuʻu ko ia, ʻoku nau maʻuloto leva ai ʻa e ngaahi vaʻe haka, mo e ngaahi tefitoʻi haka. Pea ʻoku malava leva ʻa e fānau ke nau fakahaka hanau tauʻolunga ʻi he kahaʻu. ʻA ia ko e ʻuluaki faiva ia, ko e faiva fakakātoa. Faiva fakakātoa ko eni, hangē ko e meʻa naʻa ku fakahoko atu, ko e lea ʻo e hiva, ʻoku kau ai ʻa e ngaahi vaʻe haka hono kātoa. Ko hono ʻuhinga pē ke lava pē ʻa e fānau ʻo hivehiva, hivehiva, haka pē ki ai, pea te nau maʻuloto e ngaahi haka ko ia, nau toki fakahaka ki heʻenau ngaahi tauʻolunga ʻamui ange. ʻI he ngaahi kalasi kimuʻa, naʻa mau ʻosi fanongoa e niʻihi naʻa nau ʻosi fakahoko mai, naʻe ʻaonga, ʻaonga nau lava ʻenau fānau, tauʻolunga ngaahi koniseti, tauʻolunga ngaahi polokalama fakafāmili, pea ʻoku ou tui ko e lelei ia e kiʻi polokalama ko eni, ʻa e malava ʻa e fānau ke nau fai ʻetau ngaahi haka faka-Tonga. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa tēpū, ko e meʻa fika ʻuluaki ko e fiefia, ko e malava ʻetau fānau ke nau tuʻu mai ʻi he haohaoa ha kakai tokolahi, ʻo nau mamata mai kiate kitautolu, ʻoku ou tui ko ia, ko ʻene kakato ia e meʻa kotoa. Ka ʻoku ou tui ko e faiva ʻuluaki ia he efiafi ko eni, ko e faiva fakakātoa, hingoa e hiva, ko e Haʻu ke Ta ʻEva ki he Takimamata. Mālō. Fakatauange pē ʻoku taki lelei atu ʻa e fakafola ko ia ʻo e efiafi ni ki he ngaahi loto fale kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ko ia ʻo e Talitali Lelei mei he holo ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote ʻi he efiafi ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e teunga ʻo e fānau ʻi he efiafi ni. Mahino ʻa e teuteuʻi lelei ʻe he ngaahi mātuʻa takitaha ʻa e fānau ʻoku nau ʻasi ʻaki ki he kātoanga ʻo e efiafi ni. Fakafuofua ki he toko 50 ʻa e kau faiva ko ia ʻo e efiafi ni. Tuʻu pē kalasi taha ena, ka ʻi ai toenga. ʻAlu. Fakamālō atu ki he faiva ko ia ngaahi faiva fakakātoa. Pea hangē pē ko e meʻa naʻa ku fakahoko atu, ko e ʻuluaki faiva foki ko eni ʻoku fakaʻasi ai ʻe he punake ʻa e ngaahi vaʻa haka hono kotoa ʻi he kiʻi foʻi hiva ko eni. Kiʻi foʻi hiva ko eni, ʻoku ʻasi ai e ngaahi tefitoʻi haka, pea ʻoku maʻungofua e fānau, ʻo malava ai ke nau kau hono faivaʻi ʻa e ngaahi vaʻa haka. Pea ʻoku ou tui ko e hangē ko e meʻa naʻa ku fakahoko atu, ko e meʻa tēpū ʻa e malava e fānau ke nau tuʻu mai ʻi he haʻohaʻonga ha kakai tokolahi. ʻI he kamata ko eni ko ē ʻa e polokalama, ʻe faingataʻa ʻaupito ke tuʻu e fānau ʻo kau ʻi he polokalama ako tauʻolunga. Ka ʻoku ou tui ko e efiafi ni, ko e fiefiaʻanga e efiafi ni, ʻoku vēkeveke ʻetau fānau ke nau kau ʻi he polokalama. Ko ia ko e kakato ia ʻa e ngaahi peisiki. Pea ko e kalasi tauʻolunga kotoa pē, ʻoku pau pē ke nau ako ʻa e foʻi hiva ko eni. Ke nau malava pē ke nau hokohoko atu ʻa hono fakahoko e ngaahi faiva, malava ke nau haka ai ʻi he ngaahi polokalama kehekehe ʻi he toenga ʻenau moʻui. Ka ʻoku ou tui ko e lava ia ʻa e tauʻolunga fakakātoa. Ko e tauʻolunga hoko ko e kalasi ʻuluaki ia. Kalasi ʻuluaki e fānau fefine, he taʻu 5 ki he taʻu 9. ʻA ia te nau fakahoko atu ai ʻa e tauʻolunga ki he fasi tauʻolunga ko e Tuʻu ko Tau e Langi. ʻI he kalasi ko eni ʻoku ʻi ai e toko fitu ʻoku nau kau mai ki he kalasi ko eni. ʻOku nau kau mai ki he kalasi ko eni, ʻa ia ko e kalasi fefine ʻuluaki eni ʻa e ako tauʻolunga. Kole atu ke mou pasipasiʻi mai, ʻa ia te nau fai e tauʻolunga ko e Tuʻu ko Tau e Langi. Mālō ʻaupito. Fakafuofua ko e toko fitu ʻoku nau faiva ʻi he faiva ko ia ʻo e kalasi ʻuluaki. Ko e fasi Tuʻu kae ʻai haʻo sei. foki. Fānau, longaʻi fānau kalasi ʻuluaki. Tuʻu kae ʻai haʻo sei. Fakamālō atu ki he kalasi ʻuluaki. ʻA ia ko e kalasi iiki taha eni ʻoku nau kau mai ki he polokalama. Pea ʻoku ou tui hangē ko e meʻa naʻe meʻa ki ai e ʻEiki Minisitā, ʻoku fakahoko ʻa e polokalama Miss Junior Tauʻolunga ʻo e uike Heilala, ʻatā ia kiate kimoutolu, mou fie kau mai homou fānau ki he polokalama ko ia, kau pē ʻi hono teke mo paotoloaki ʻetau ngaahi anga fakafonua, fakamānako ʻetau ngaahi tauʻolunga ki he longaʻi fānau. ʻI ai e fakamālō lahi atu heni ki he siʻi ngaahi mātuʻa, laveʻi ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ʻa hono teuteu ʻa e teunga tauʻolunga ʻa e fānau, pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi kiate kimoutolu ʻi he kei poupou mai ki he polokalama ko eni, hono kei ʻomi e fānau ʻi he uike ʻe fitu, ʻa ia naʻe fakakakato ai ʻa e polokalama ako tauʻolunga. ʻA ia ko e kalasi hono ua eni, kalasi hono ua eni, ko e fānau fefine ia ʻi he taʻu 10 ki he taʻu 14, ʻa ia te nau tauʻolunga ai ki he Maʻimoa, ko e ʻOfa mei Muli ʻa Fusipālangi. Mālō. Fakafuofua e kau tauʻolunga ko ia ʻo e kalasi hono ua, ko e toko 16 ʻa e kalasi ua. Hangē pē ko eni ʻoku lave ki ai ʻanenai ange, ko ʻenau ngaahi teunga ko ia ʻoku nau fotu ʻaki he efiafi ni, takitaha tui pē ʻa ʻene faʻē mo ʻene fāmili, ʻenau fotu ʻaki ki he kātoanga ʻo e efiafi ni. Te u ʻomai mo e tokotaha ki he siteisi, toe ʻunu hake e tokolahi kau faiva ʻo e kalasi ua. Ko e fasi, Taʻanga ʻOfa mei Muli ʻa Fusipālangi. Kalasi hono ua mo e maʻimoa ʻofa mei muli ʻa Fusipala. Fānau fefine ʻi he taʻu 10 ki he taʻu 14. ʻA ia ko e hoko atu pē eni ʻi hono tuʻa kiate tau polokalama heilala, hangē ko ia ko e meʻa ʻoku fakahoko atu ʻa e Miss Tauʻolunga Junior, ʻa ia ʻoku fakahoko he ʻaho 23 ʻo Sune, ko kimoutolu e ngaahi mātuʻa ʻoku mou fie fakakau mai hoʻomou fānau, ʻatā pē ke mou fetuʻutaki mai ki he ʻōfisi, mo e fika telefoni ko e 7401701, ke mou kau mai e fānau ki he polokalama ko eni ʻa e Miss Heilala, ko e Miss Tauʻolunga Junior. Faiva hoko ko e faiva ia ʻa e kalasi ʻa e fānau tangata, ko e kalasi foki ko eni ʻoku ʻikai ke faʻa tokolahi ʻa e kau mai e fānau tangata ʻi he polokalama ko Tauʻolunga kotoa pē. Ka ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ke toe tokolahi ange ʻa e kau mai ki heʻetau polokalama, ʻa ia ko ʻenau faiva ʻi he efiafi ni ko e Metupaki. Mālō. Punou. Tukahoki. Hei ē! Hei ē! Hei ē! Ko Tonga! Tukahoki. Kolulu. ʻE Kolulu ē, Kolulu ē, Kolulu ē, sua mai mate, fakatō, sua mai, sua mai. ʻE fakapō, sua mai, sua mai. Tukahoki. ʻAi pē ia. ʻE Kolulu ē, Kolulu ē, Kolulu ē, sua mai mate, fakapō, sua mai, sua mai. ʻE fakapō, sua mai, sua mai. Tukahoki. Ola atu. Ola atu, ola atu ʻe Fetonga Muʻa kae Tokelau ia. Ia, ia, ola atu, ola atu ʻe Fetonga Muʻa kae Tokelau ia. Ia, ia, Kaleki Palapui leva kae Liua Manu ʻo leva kae Takoina ʻene maʻuta ia. Ia, ia, Kaleki Palapui leva kae Liua Manu ʻo leva kae Takoina ʻene maʻuta ia. Ia, ia. Tukahoki. ʻAi pē ia. Ola atu, ola atu ʻe Fetonga Muʻa kae Tokelau ia. Ia, ia, ola atu, ola atu ʻe Fetonga Muʻa kae Tokelau ia. Ia, ia, Kaleki Palapui leva kae Liua Manu ʻo leva kae Takoina ʻene maʻuta ia. Ia, ia, Kaleki Palapui leva kae Liua Manu ʻo leva kae Takoina ʻene maʻuta ia. Ia, ia. Tukahoki. Lakuta. Lakuta ē, Lakuta ē, Lakuta, Siʻi Poi ē, Siʻi Poi ē, Siʻi Poi ē, Lakuta ē, Lakuta ē, Lakuta, Siʻi Poi ē, Siʻi Poi ē, Siʻi Poi ē, Siʻi ʻOlunga Mata Foʻi Mau Heta. Fakaʻoki, Punou, Tafoki, Tua. Fakamālō atu ki he kalasi fānau tangata. Fakaʻamu pē kapau ʻe toe lele e ako tauʻolunga ʻi he kahaʻu, fakaʻamu ke toe tokolahi ange ʻa e fānau tangata ʻi he kau mai ki heʻetau polokalama. ʻA ia ko ʻetau aʻu mai eni ki he faiva fakaʻosi ʻi he takai ʻuluaki, ʻa ia ko e kalasi fakaʻosi eni, ko e kalasi ia ʻa e fānau fefine lalahi, taʻu 15 ki ʻolunga ange. ʻA ia ʻi he lele ko eni ko ē ʻa e ako tauʻolunga, ʻoku akoʻi ki he kalasi takitaha ʻa e tauʻolunga ʻe ua, pea mo e faiva fakatokolahi ʻe ua. ʻA ia ko e kalasi fakaʻosi eni ki he takai ʻuluaki, pea tau toki hoko atu leva ki he takai hono ua. Ko ia ko e kalasi eni ʻa e fānau fefine taʻu 15 ki ʻolunga, ʻa ia ko ʻenau tauʻolunga ki he maʻimoa, ko ʻEte Latanoa Hihifo Moehake. Mālō. Tafoki. Fakafuofua ki he toko 16 nai, kau faiva ko ia ʻo e kalasi fakaʻosi ʻo e fefine. Tafoki. Hihifo. Fakamālō atu heni ki he kalasi ʻa e fānau fefine taʻu 15 ki ʻolunga. ʻA ia ko e lava kakato ia ʻa e takai ʻuluaki, ʻa e ngaahi tauʻolunga kuo akoʻi ki he fānau ʻi he uike ʻe fitu ko eni kuo lele mai ai ʻetau polokalama. Ka tau hoko atu eni ki he Faleʻali Mavahe, kimuʻa pea tau hoko ki he takai hono ua, pea mei he kulupu ʻa e Tonga Masani, ʻa ia ko ʻenau faiva Tuʻifio. Lolotonga ko ē ʻetau tali ki he kulupu ʻa e Tonga Masani, ʻoku ou fie fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni ki he Uike Heilala, ʻi he ngaahi māhina ko eni ka hoko mai. Kamata ʻetau Uike Heilala ʻi he ʻaho 29 ʻo Sune. ʻA ia ʻe kamata ʻaki ia ʻi he ʻaho 22 ʻo Sune, fakamolemole. ʻAho 22 ʻo Sune, ʻa ia ʻe kamata ʻaki ʻa e feʻauhi faiva fakatonga. ʻAho 23 ʻo Sune ʻoku fakahoko ai ʻa e Miss Tauʻolunga Junior, ʻa ia ʻoku fakahoko atu kia moutolu mou fie kau mai ki heʻetau polokalama, ke mou lēsisita mai ki he Potungāue. ʻAho 24 ʻo Sune ʻoku fakahoko ai ʻa e feʻauhi sivi hiva faʻu foʻou. Ko ia kātaki pasipasi mai ʻa e kulupu ʻa e Tonga Masani pea mo e Faiva Tuifio. Masani Dance Troupe. Ko e kau faiva ko eni, toko fā fefine, toko fā tangata. Fakamālō atu heni ki he kulupu ko ia ʻa e Tonga Masani. Pea hangē pē ko e meʻa naʻe fakahoko atu, ko e kau ngāue pē eni ʻa e Potungāue, taha pē eni honau ngaahi fatongia makehe ange mei heʻenau ngāue fakaʻaho ko eni ko ē ʻi ʻōfisi. Pea ʻoku ou tui fānau, kapau ʻoku mou fie ngāue he Potungāue Takimamata, pau ke ke poto koe he tauʻolunga. Moʻoni e lau, loto ʻōfisi, ʻi tuʻa tauʻolunga. ʻOsi kau e kulupu ko eni he ngaahi polokalama ʻe lalahi e puleʻanga, kau hono talitali ʻetau vaka meili, pea ʻoku ou tui ko e fakalotolahi ia kiate kimoutolu fānau, ʻetau tauʻolunga, ke tau kau fakataha ʻi hono pukepuke ʻetau talatukufakaholo. Ka ko ʻetau hoko atu eni ki he takai hono ua ko eni ko ē ʻetau ngaahi faiva ʻi he efiafi ni. ʻA ia te tau kamata ʻaki ia ʻa e kalasi ʻuluaki, kalasi ʻuluaki, fānau fefine iiki taha ē te nau tauʻolunga ki he māʻimoa ko e Tolifisi. Mālō. Tafoki. Punou. Punou, tafoki, hifo. Fakamālō atu ki he kalasi ʻuluaki, lava ia ʻenau faiva hono ua. Ka tau hoko atu eni ki he kalasi hono ua, ʻa ia te nau tauʻolunga ki he fasi tauʻolunga ko e ʻOfaloto. Kae fie tuku pē fakamālō atu heni kiate kimoutolu siʻi ngaahi mātuʻa, ʻa e fakamālō atu heni ki heʻetau letiō ʻe 87.5, ʻi he kei poupou mai ki heʻetau ngaahi polokalama, taʻu lahi ʻenau kau mai ki hono fakamafola atu ʻetau ngaahi polokalama. Pea ko e fakamālō lahi atu kiate kinautolu, ʻi he kei poupou mai ki heʻetau polokalama ako tauʻolunga. ʻIo, ko e hoko atu ko ia ʻetau polokalama ko ia ʻa e Heilala, ʻa ia ko e Tuʻapulelulu 25 ʻo Sune, ʻoku fakahoko ai ʻa e feʻauhi Heilala Talent Night. ʻAho 25 ʻo Sune, fakahoko ai ʻa e feʻauhi ʻa e Heilala Talent Night. Kae kātaki pasipasi mai ʻa e kalasi hono ua, pea mo ʻenau tauʻolunga ʻOfaloto. Mālō. Tafoki. Ue, punou. Fakamālō atu ki he kalasi ua, ʻi he tauʻolunga ko ē ki he ʻOfaloto. ʻA ia te tau hoko atu heni ki he faiva fakaʻosi ʻa e tamai tangata, ʻa ia te nau fakahoko atu ʻa e foʻi mako ʻi he efiafi ko eni. Pea ko e hangē pē ko e meʻa kuo ʻosi fakahoko atu kimuʻa, ʻa e kole atu ki he siʻi ngaahi mātuʻa kae ʻatā mo e fānau, mou fekau mai ki he polokalama ako tauʻolunga, ʻi he takai hoko ko ē ʻetau ako tauʻolunga, fakaʻamu ke nau lava mai, naʻa lava ha toe kalasi ʻe ua pe tolu ange ʻa e tamai tangata, kau hono poupouʻi ʻetau ngaahi faiva faka-Tonga mo ʻetau ngaahi ʻulungaanga tukufakaholo. Lolotonga ko ē ʻetau tali ki he maau ʻa e kalasi ko eni, ʻoku fie hoko atu pē ʻi he polokalama ko ia ʻa e Uike Heilala, ʻa ia ko e Tuʻapulelulu 25 ʻo Sune, ʻoku fakahoko ai e ngaahi feʻauhi ko eni, fakahoko ai e Heilala Talent Night, ʻe fakahoko ia ki he Holo Kuini Sālote, Holo Fakamanatu. Taimi tatau fakahoko ai pea mo e sivi ifi ko ena e ngaahi ako, ʻa ia ʻoku fakahoko ia ki he indoor ko ena ʻa Tonga High. ʻOku ou tui tau hoko ʻi he taimi ni ki he mako ko ia ʻa e kalasi ʻa e fānau tangata. Mālō. Toko 11 kotoa ʻa e kau faiva mako. Fakamālō atu eni ki he kalasi ko ē ʻa e fānau tangata. Kole atu e toenga ngaahi kalasi, ko ʻetau aʻu mai eni ki heʻetau faiva fakakalasi fakaʻosi, ʻa ia ko e faiva fakakalasi ʻa e kalasi tolu, fānau fefine lahi taha, taʻu 15 ki ʻolunga. Kole atu ki he toenga e ngaahi kalasi ke mou fakaofi mai ki homou nofoʻanga. Ko e hili pē e faiva ko eni, ʻoku tau hoko leva ki he faiva fakakātoa, ko e faiva fakaʻosi ia ki he efiafi ni. Lolotonga ko ē ʻetau talitali ko eni ko ē ki he maau ʻa e kalasi ko eni, ʻi he ʻaho 26 ʻo Sune ʻoku fakahoko ai ʻa e block party ko eni ʻa e Uike Heilala, ʻa ia ʻoku fakahoko ia ʻi loto kolo. Pea ko ʻene hili ko ia ko e uike ʻuluaki, ko e ngaahi polokalama ia ʻa e Potungāue, ʻo kau ai e Mōnite 29, ʻe fakaʻosi ki ai ʻa e sivi hiva kakala ʻi he Maʻimoa. Ka ʻoku ou tui ko ʻetau aʻu mai eni ki he faiva fakakalasi fakaʻosi, ko e faiva ia ʻa e kalasi fānau fefine lalahi, ʻa ia te nau tauʻolunga ai ki he Maʻimoa ko e tō fā he siʻi kakala. Mālō. Toko 16 kotoa ʻa e kau faiva ko ia ʻo e kalasi fakaʻosi ko ia ʻo e fefine. Taha mai ki muʻa. Ko e kalasi fakaʻosi ia ʻoku nau kau ʻi he polokalama ʻo e efiafi ni. Kalasi. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he faiva fakaʻosi ʻa e kulupu ako tauʻolunga, ʻa ia ko ʻenau faiva fakakātoa ko e ʻOtu Haka. Lolotonga ko ē ʻetau kei tali ki he teuteu e ngaahi sea ke fakakakato ʻaki ʻetau faiva fakaʻosi. ʻOku ou tui ʻe faingamālie ko eni te u fakahoko atu ai pē toenga ʻetau polokalama ʻo e uike Heilala. ʻA ia ko e Mōnite 29 ʻo Sune, ʻe fakahoko ai ʻa e ngaahi sivi hiva kakala ʻi he Māʻimoa. ʻOku ʻi ai e fakaafe atu eni ki he ngaahi kalapu kava Tonga kotoa pē, mou fie kau mai ki heʻetau polokalama sivi hiva, ʻatā ke mou lēsisita mai. Ko e fakatokangaʻi ange ko e ngaahi lēsisita ko eni ki he ngaahi polokalama ʻo e uike Heilala, ʻoku taʻetotongi pē ia. Taʻetotongi pē ia ki he kātoa pē ngaahi polokalama, kau ai ʻetau Miss Junior tauʻolunga, ngaahi sivi hiva, pea ko ia ʻoku fakaafe atu ki he kakai e fonua, mou fie kau mai ke tau kau hono fakafiefiaʻi ʻa e uike kātoanga ko eni, fakaʻatā atu kimoutolu. Ko e fika ʻa e Potungāue ko e 740 1701, ke mou lēsisita mai ki ai. ʻI he Tūsite ʻaho 30 ʻo Sune, ko e kamata eni ʻa e polokalama ʻa e kau Miss Heilala. ʻA ia ʻoku fakahoko ai ʻa e feʻauhi tauʻolunga ʻa e kau Miss Heilala, ʻaho 30 ʻo Sune, fakahoko ki he indoor ʻo ʻAtele. ʻA ia ko e ʻaho Tūsite 30, fakahoko ai ʻa e Miss tauʻolunga ʻa e kau Miss Heilala pageant. Ko e ʻaho Pulelulu, ʻaho ʻuluaki ʻo Siulai, ko ʻenau feʻauhi talēniti ia, ngaahi polokalama fakahoko kātoa ʻi he 7 efiafi. Pea ko e ʻaho 3 ʻo Siulai, ʻe Falaite ia. ʻAho 2 Siulai, ʻaho Tuʻapulelulu, fakahoko ai ʻa e Sarong pea mo e Island Creation. Pea ko e ʻaho Falaite, ʻaho 3 ʻo Siulai, ko e pō fakaʻosi ia ʻa e feʻauhi Miss Heilala, fai ai ʻa e stage interview pea mo e crowning. Pea ko e ʻaho 4 leva ʻo Siulai ʻoku fakahoko ai ʻa e float angamaheni ko ia ʻa e uike Heilala. Fakaafeʻi kimoutolu ke mou lava mai ki ai. Pea tātuku ʻaki ʻa e polokalama ʻa e Sāpate ʻaho 5 ʻo Siulai, ʻa e One Tonga Choral. ʻA ia ko e One Tonga ʻoku fakahoko mai ki he holo fakamanatu, ka ko e ngaahi polokalama ko eni ko ē Heilala ʻoku fakahoko ia ki he ʻAtele Indoor Stadium. ʻA ia ko e tuʻu ia e ngaahi polokalama ʻa e uike Heilala. Ko e ngaahi fakamatala kotoa ko eni, malava ke ke maʻu ia mei heʻemau potungāue. Malava ke maʻu ia mei heʻemau potungāue. Pea mo e peesi Facebook ko ia ʻa e potungāue. Ko e ngaahi tā ko ē ʻo e efiafi ko eni, ʻe tuku atu ia ʻi he peesi Facebook ke mou lava ʻo share atu ia. Tauhi ia ko e ngaahi fakamanatu ia ʻo e polokalama ʻo e efiafi ko eni, mo e kau mai ʻetau fānau ki he polokalama ako tauʻolunga. Ka ko ʻetau aʻu mai eni ki he faiva fakaʻosi ʻa e kalasi tauʻolunga ʻi he taʻu ko eni, ʻa ia te nau fakahoko atu e faiva fakakātoa ko e ʻOtu Haka. Ko ʻene hili pē ia, te tau hoko atu leva ki he konga fakaʻosi ʻetau polokalama, ko e lea fakamālō, pea mo e foaki ʻo e ngaahi certificate ʻa e kalasi. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu, ʻe lava ia ʻetau ngaahi faiva ki he pō ko eni. Pea ʻoku ou tui ko ʻene kakato ia e ngaahi faiva naʻe ako mai e fānau ʻi he uike ʻe fitu naʻe fakahoko ai ʻa e polokalama. ʻA ia ʻi he lele mai ʻa e polokalama ko eni, naʻe fakahoko e polokalama ʻi he uike ʻe fitu, ʻaho ʻe tolu he uike. ʻAho ʻe tolu he uike, ʻoku fakakakato ai ʻa e polokalama ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻi he kahaʻu vave mai pē, ʻe toe fakahoko ai ʻa e polokalama ako tauʻolunga, pea ʻoku ʻi ai e fakaafe atu kiate kimoutolu, kakai fonua, siʻi ngaahi mātuʻa, ʻoku mou fie kau mai ki he polokalama, hono teke ʻetau fānau, ʻe kau mai ki heʻetau polokalama ako tauʻolunga, ʻe toki fanongonongo atu heʻetau letiō, ʻa e taimi ʻe fakakakato ai ʻa e polokalama hono ua. Ka ʻoku ou tui ko e faingamālie ko eni, ko ʻetau ʻalu eni ki he fakaʻosiʻosi ʻetau polokalama, ko e faingamālie ko eni ʻoku ou kole ai ki he Pule Lahi Leʻoleʻo ʻa e Potungāue, Sēmisi Tongia, ke ne fakakakato ʻa e lea fakamālō, pea ko ʻene hili pē lea fakamālō, ke tau hoko leva ki hono foaki ʻa e ngaahi sitifiketi ʻa e fānau ako tauʻolunga. Mālō ʻaupito. Tomuʻa tuku pē ha fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo Langi ʻi he taulama hao fai maʻa kitautolu, ka tau kau ai he lau, pea lau he kau, koloa moʻui he efiafi ko eni. Tau moʻui ko e moʻui fakafisiʻiʻakau, ka ko ʻetau kau he koloa moʻui fānau he efiafi ko eni, ko e fakakoloa ia kia kitautolu. Kole ke fakamalumalu atu pē he fakatapu kakato naʻe ngāueʻaki he MC, pea pehē foki he lea talitali. Kae tuku ke motuʻa ni ke fakakakato e fatongia lea fakamālō e pō ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi, foaki mo e mālohi, feituʻu na, ʻEiki Minisitā Potungāue Takimamata, Sēmisi Kioa Lafusika, ʻi he meʻa mai he houa ko eni ke fakalangilangi ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Mau ʻilo ʻa e poupou lahi ʻa e feituʻu na ki he fatongia ʻo e Potungāue Takimamata, pea mau laveʻi pē ʻa e taulua ngaahi fatongia ʻo e fonua mo e fāmili ʻi he feituʻu na, ka ʻi hoʻo meʻa mai ko e fakakoloa kiate kimautolu. ʻOku ou fakamālō atu ai ʻi hoʻo meʻa heni, fakalangilangiʻi e kiʻi polokalama vaivai ʻo e efiafi ko eni. Faiva foki ko e taha ia fānau ʻetau ngaahi makatuʻunga hotau anga fakafonua, hangē ko e meʻa ko ē naʻa tau fanongo ʻi he koloa meʻa fakalangilangi he efiafi ko eni. Taha ia e ngaahi makatuʻunga hotau ʻulungaanga mo hotau anga fakafonua. Pea ʻoku hā he ngaahi fakamatala ʻa e kau faʻu hisitōlia fonua, ʻenau talanoa fekauʻaki pea mo e natula mo e ʻulungaanga ʻo e kakai Tonga. ʻOku ʻasi e fakamatala ko ē ʻa Kapiteni Kuki, pehē ʻe Kapiteni Kuki, ko e kakai Tonga, ko e kakai fiefia. Pea ʻoku nau manako maʻu pē kakai Tonga ki he teuteu pea mo e maʻa. Pea ko e efiafi ni fānau, ʻoku tau fakamoʻoni kātoa ki he talanoa ʻa e kau helo kaivai ko eni. He ʻoku tau maʻu e fiefia he ʻaho ni, pea tau sio ki hoʻomou teuteu fakaʻofoʻofa, pea maʻa ʻoku mou fakahoko, pea fotu mai ʻaki he efiafi ni kiate kimautolu, meʻa ki ai e fakalangilangi, pea pehē foki ki he faifekau, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e mātanga ʻi he efiafi ko eni. Ko e fakafetaʻi atu mo e fakamālō, mātuʻa tauhi fānau, kiate kimoutolu, ʻi he, ʻoku ou ʻilo pē ko e toli mo e tui naʻa mou fai, ko e ngāue lahi. Ka ʻi he efiafi ni, moʻoni pē lea Tonga, ko e vale ia tama. Ko e fakamālō atu kiate kimoutolu. Taha foki ia homau fatongia, ko hono tauhi, pea ko hono ʻai e taha ke fakaili, pea ko hono fakalea e taha ke fakatolonga ʻetau faiva fakatonga. Ko e faiva ʻoku ne hanga fakaeʻa ki tuʻa ʻa e natula ʻo e Tonga, naʻe talanoa ki ai e kau kaivai ko eni ʻa Kapiteni Kuki mo meʻa. Ko e kakai fiefia kakai Tonga. Pea ʻoku ʻi ai hono ngaahi lea, ʻo e faiva fakatonga, kau ki ai e ngaahi lea ʻo e mālie, lea ʻo e māfana, hua mo e tulihua, mavava. Kau ki ai mo e ngaahi lea ʻi he taimi ʻoku tau fuesia e ngaahi fatongia ʻo ola lelei ʻo hangē ko e efiafi ni. Ongo mai leva e ngaahi lea ko ē ʻoku ʻalaha, pea ʻalaha kakala ʻa e fatongia naʻa mou fakahoko he efiafi ni fānau. Manongi, ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ʻoku pehē, tautaufa ʻa e ʻalaha ʻa hoʻomou fatongia naʻe fai he pō ni. Pea ko ʻene taimi ko ē ʻoku potupotu tatau ai e fiefia ʻoku eʻa meiate kimoutolu he efiafi ni, pea mo e fatongia lelei kuo mou fakahoko he efiafi ni fānau. Pea ʻoku ʻi ai pē mo hono lea ʻoʻona ia ʻoku lea ʻaki ʻi he fonua, ʻoku pehē, kuo na pangapanga mālie e efiafi ko eni. Kuo tau e langi ʻi he faiva mo e fatongia ʻoku mou fakahoko he efiafi ni. Pea ʻoku ou tui, fakafalangilangi, ko e tumutumu ia fiefia ʻo e efiafi ko eni. ʻEku fokoutua he kiʻi sea ʻoku fokoutua ai, kuo kiʻi kamo mai e talēkita ko eni e USP kiate au. Taimi ko ē naʻe faiva ai e fānau tangata, fakahoko mai he talēkita, siʻi sio atu ki he kahaʻu e fonua ʻoku nau faiva mai mei muʻa. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻi he efiafi ni hono fakamanatu mai he talēkita USP kiate au, he ko e moʻoni ia, ko e kahaʻu eni e faiva he fonua ʻoku teuʻi atu mei he ʻaho ni. Fānau, ʻoku ou fakaʻamu pē he ʻikai ke ngata heni ʻa hoʻomou kau mai ki he polokalama faiva ko eni. Ko e taʻu ni mahalo ʻoku toe ha kiʻi foʻi polokalama pehē ni ʻe ua pe tolu ke tau fakaʻosi ʻaki e taʻu ni. Pea ʻoku ou kole atu, mou kau kotoa mai pē. Kei lahi pē ngaahi faiva kehekehe ʻoku teu he punake ke fakahoko, pea hokohoko mai he ngaahi polokalama ako faiva pehē ni he kahaʻu. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu fānau. Fakamālō foki makehe ʻaupito heni ki he tangataʻeiki faifekau, Feleti Vakaʻuta, faifekau ʻo e Fasi Moeafi, Siasi Uēsiliana, tau kaungā kau he efiafi ni. Fakamālō atu faifekau ʻi hono faʻa lotua mai ʻa e kau ngāue pea pehē ki he puleʻanga, mau kaungā fiefia ai ʻi he efiafi ko eni. Fakatauange pē Minisitā, pehē ki he tangataʻeiki faifekau, pehē foki ki he talēkita USP, pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē ngaahi tamai ʻi he malumalu e fale ko eni he efiafi ni. Fakatauange pē, ʻe ʻa tau tutuku he pō ni. ʻOfa pē ke mou maʻu ha Sāpate Tamai fiefia, pea mohu kelesiʻia he ʻaho Sāpate ʻoku hanga mai. Tuʻa ʻofa atu, leveleva fakahohaʻa. Lea fakamālō, Sēmisi Tongia, ko e Pule Lahi Leʻoleʻo, Potungāue Takimamata mo e Folau ʻEva. Fakamālō atu ki he Pule Lahi Leʻoleʻo ʻo e Potungāue, Sēmisi Tongia, hono fakakakato ʻa e lea fakamālō ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku ou tui tau e langi he efiafi ko eni, ʻoku tau fiefia kotoa ʻi he ikuna e fānau ʻa e ako tauʻolunga ko eni. Pea hangē ko e meʻa kuo lave ʻa Sēmisi, ke tau kau mai ʻetau fānau ki he ngaahi polokalama ʻoku hoko mai ʻi he kahaʻu, koeʻuhi ko e kahaʻu eni ʻo hotau fonua ʻa e fānau ko eni. Ka ko e faingamālie ko eni, te tau hoko ai ki hono foaki ʻa e ngaahi certificate ʻa e fānau. ʻOku foaki mai pē kiʻi certificate ko eni ko e fakahounga pē Potungāue ʻa e fānau ʻoku nau kau mai ki he polokalama. Pea ko e faingamālie ko eni ʻoku ou kole ai ki he Fakafalangilangi, ʻEiki Minisitā Potungāue, Honourable Sēmisi Kiola Fisika, ke ke angalelei muʻa, ke meʻa mai foaki ange ʻa e ngaahi certificate ʻa e fānau ni. Te tau kamata pē mei he kalasi ʻuluaki, kalasi ʻuluaki naʻe Kalasi ʻuluaki, ʻoku kau mai ki heni ʻa e toko fitu, ʻi he kalasi ko eni ko e fānau fefine ia ʻi he taʻu 5 ki he taʻu 9. Ko e fika ʻuluaki, ko ʻAita Mei Latainiuʻui Groves. Pasipasi mai, ʻAita Mei Latainiuʻui Groves. Ko e hoko, ko Estelle Sunoa Groves. Ko e hoko, ko Meleane Pouvalu. Hoko mai ki ai, ko Ray Moana Mamaʻo Vaiola he lotu folau. Hoko mai ki ai, Sālote Toenuti Tonga. Hoko mai ki ai ʻa Seini Esther Rose Fakavā. Ko e fakaʻosi he kalasi ko eni, ko Sela Taʻanga Fukofuka. ʻA ia ko e kakato ia ʻa e kalasi ʻuluaki, ʻa e kalasi ko eni naʻe, kalasi ʻuluaki naʻe toko hiva, ka ko e toko fitu pē naʻa nau lava mai pō ni, ʻa ia ko e toko ua ʻoku ʻikai ke na lava mai, ʻa ia ko Sepi Pongi pea mo Katrina Kaufusi. Ka te tau hoko atu heni ki he kalasi hono ua. Kalasi hono ua ko e fānau fefine ʻe taʻu 10 ki he 14. Ko e ʻuluaki, ko Mele Kanesa Tafengamonu he kelesi kata. Mele Kanesa Tafengamonu he kelesi kata. Ko e ua, ko ʻAmelia Sivi Faletau. Ko e tolu, ko Primrose Folau. Hoko atu ki ai ʻa Felicia Madeline Moimoi. Nato. Mau tātā ki moi. Tātā mai, tātā ki moi. Ko e hoko, ko Kalolaine Halalupe Moʻui he kelesi folau. Hoko mai ki ai, Keleise Paea ʻItauʻakipulu Tuʻivai. Eden Keamalani Talanoa. Lesieli Taufalele. Mele Lostika Lata ʻi Kalifonia Lolo. Mele Lilo Lilisia ʻo Keakelei Tiara ʻo Kapui Fakamaʻali ki Waimea Junior Mohetau. Sailini Tausisi. Taufa Mafimanu. Hoko ki ai, Valentina Siale Junior. Hoko ki ai, Veamoʻunga Naitoko. Hoko ki ai, ko Vika Winse Falemasiva Palu. Hoko ki ai, ko Vikatōlia Fīnau. ʻE hoko ki ai, ko Mangila Junior Pousini. Pea ko e fakaʻosi, ko Matila Sophia Grace Tupou. Ko e kakato ia ʻa e kalasi hono ua ʻa e fānau fefine. Tau hoko mai ki he kalasi ʻa e fānau fefine taʻu 15 ki ʻolunga, ʻa ia ko e ʻuluaki, ko Amy Lutimila Tausinga. Ko e hoko ko ʻAnitita Vainikolo Kupu. Ko e hoko Hepisipa Fangalahi. Hoko ki ai ʻa Lavinia Halafatai ʻAnganangana Fasi. Hoko ki ai ʻa Litea Pomaikaʻi ʻOkalani Tatofi. Hoko ki ai ʻa Longoi Manutalaʻaho, ʻofa he lotu Lovely Tausisi. Hoko ki ai ʻa Luana Grace Rose Alexis Ova. Luseane Mafileʻo Veilofia. Maleina Epenesa Tapa. Mele Luisa Tuivai. Moʻuifoʻou Lolo. Hoko ki ai ʻa ʻOfa Keiliki Lusia Tonga. Ko e hoko, ko Tinivia Keila Agnes Fehoko. Ko e hoko, ko Tuavevea Fifita. Hoko ki ai ʻa Uinisē Tautuiaki. Pea ko e fakaʻosi ʻi he kalasi fānau fefine lalahi, ko Victoria Finau Vala. Tau hoko mai eni ki he kalasi fakaʻosi, ko e kalasi ia ʻa e fānau tangata, naʻe kau mai ki he kalasi ko eni ʻa e toko 11. Toko 11 ko eni, fika ʻuluaki ko ʻAlipate Tuatisa Siale. Ko e hoko ko Tafenma Hoʻomaikai Maikalani Junior Mohetau. Ko e hoko ko Fakaloloma ʻIsene Tupou. Ko e hoko ko Lisala Tausisi. Hoko ki ai ko Samuela ʻEkuasi Pousima. Hoko ki ai Sēmisi Muhu Fangalahi. Hoko ki ai ko Simione Taufalele. Hoko atu ki ai ʻa Sione Manu Fotumaʻake. Hoko atu ki ai ʻa Sione Owen Tapa. Hoko atu ki ai ʻa Tafokilea ʻItoafa Paea ʻi Oakman Junior Mohetau. Pea ko e fakaʻosi ko David Fangalahi. Fakamālō atu Fafalangilangi, ko e lava kakato ia hono foaki ʻa e ngaahi sitifikeiti ʻe toko 58, ʻa e kinautolu naʻa nau kau mai ki he polokalama ako tauʻolunga. Pea ʻoku ou tui fakamālō lahi kau fakataha atu fakamālō kuo fakahoko ʻe he Pule Lahi Leʻoleʻo. Ka kimuʻa pea u ʻoange e faingamālie fakaʻosi maʻa e faifekau, ʻene fakatutuku ʻetau polokalama, ka hili ange ʻa e lotu, pea ʻoku ou kole atu ke tau lava kātoa ki ʻolunga ke fai e fakafonua, pea ka hili ia ʻoku ou kole fakamolemole atu Fafalangilangi, kae ʻumaʻā e toenga kau fakaafe, ka hili ange e fakafonua, mou anga lelei ka mou meʻa mai kimuʻa ni, ʻa haʻatau laʻi tā pea mo e fānau, ke fai tā ai mo e ngaahi mātuʻa, pea ko ʻene hili ko ia, ka tau toki mātuku ai ʻi he efiafi ko eni. Ko ia ai ʻoku ʻikai ke u toe fakalōloa, mālōlō ʻetau polokalama, ʻa e fakamālō lahi kiate kimoutolu, ka ʻoku ou ʻoange e faingamālie ko eni maʻa e tangataʻeiki faifekau, Faifekau Feleti Vakaʻuta, mei he Uēsiliana ʻa Tauʻatāina Tonga Fasi-mo-e-Afi mo Tungī, ke ne fakakakato ʻetau polokalama ʻaki ha lotu tuku. Mālō ʻaupito. Mālō ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu hoʻo fakaola melie, ʻe fakakakato polokalama fakafiefia, fakamāfana, pea mo e teu fonua ki he kahaʻu, ʻEiki Minisitā ʻo e Takimamata kae ʻumaʻā Pule Lahi Leʻoleʻo kae ʻumaʻā e kau ngāue. koeʻuhi ko Tonga he ʻaho ni, pea mo e kahaʻu. Fakafetaʻi atu hoʻo kau mai ʻo fakaikuna, pea kuo ikuna, pea kakato, pea kuo tau e langi ʻo e polokalama ʻo e efiafi ni, ʻo fakatau e langi ʻe he ʻAfiona. ʻOtua, ʻamanaki ke tutuku ʻa e fakatahaʻanga ni, ke meʻa atu ʻa e fakalāngilangi, kau mai kau fakaafe, pea foki atu ʻa e ngaahi mātuʻa pea mo ʻemau fānau kau mai fakatahaʻanga ni. Moʻoni ʻa e lea ʻo e toli kakala ʻi homau fonua, ke tānaki mai ʻa e ngaahi kakala, ʻa e ngaahi moʻui kuo fetaiaki. ʻO lote ke lotei, pea felotei ke napangapanga, pea fetaiaki ke tokaukalupe, kae toki ʻalaha ai ʻa e fakalāngilangi, pea ke lāngilangiʻia ʻa e ʻAfiona, pea kei Tonga pē ʻa Tonga. Maluʻi mai ʻEiki ʻa e fakatahaʻanga ni, foki ki siʻi ngaahi fāmili, fakahaofi mei he ngaahi faingataʻa ʻo e fefonongaʻaki, ke tāpuaki mai ai pē Minisitā kae ʻumaʻā e Potungāue Takimamata mo e folau ʻeveʻeva, koeʻuhi ko hono fakatolonga ʻa e anga fakafonua pea mo e tukufakaholo, ke kei maʻumaʻuluta ai homau fonua, ke lāngilangiʻia ʻa e ʻAfiona. ʻOu e lāngilangi mo e kolōlia, pea ke faʻiteliha maʻu pē heʻemau meʻa kotoa pē. Mau lotu ia ʻi ho huafa ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi tuʻumaʻu mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē he efiafi ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e lava kakato ai pē ia ʻa e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni, fakatauange pē naʻe aʻutaki lelei atu ki he Tonga hono kotoa pē, ʻoku mou meʻa mai mei he ope, kae ʻumaʻā foki ʻi Tonga ni foki. He polokalama ni ʻa hono fakaʻaliʻali ʻo e ako tauʻolunga ko ia ʻo e Vahefonua Tongatapu ki he 2026. ʻA e Potungāue, ʻa e Takimamata mo e Folau ʻEveʻeva, mo e vaʻa ko ia ki he anga fakafonua mo e ngaahi tala tukufakaholo ko ia ʻo Tonga ʻi he Potungāue Takimamata ʻa Tonga. Ko e polokalama foki ʻo e efiafi ni, ko e fakaafe fakalāngilangi, ko e ʻEiki Minisitā Potungāue Takimamata mo e Folau ʻEveʻeva, Honourable Semisi Kioala Fusika, mo e foki ʻa e lotu ne fakahoko ia ʻe Faifekau Feleti Vakaʻuta ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga Fasi-moe Fatungi. Ko e kulupu ʻe fā fakakātoa naʻe kau ʻi he fakaʻaliʻali ko ia ʻo e efiafi ni, ʻo nima ʻaki ʻa e fakaʻaliʻali makehe ne fakahoko ia ʻe he kulupu Masani, ʻoku ʻiloa ko ia ko e Masani Dance Troupe. Ko e lea fakamālō ne fakahoko ia ʻe Semisi Tongia, Pule Lahi Leʻoleʻo, Potungāue Takimamata mo e Folau ʻEveʻeva ʻo Tonga. Lea talitali ne fakahoko ia ʻe Koka. Ko e tokotaha fakataukei mo fakahoko ko ia e polokalama ʻo e efiafi ni, Tuʻakipulotu Maʻu, ʻŌfisa Māʻolunga Vaʻa Anga Fakafonua mo e Tala Tukufakaholo ʻa Tonga. Fakatauange pē naʻe aʻutaki lelei atu ki he tapa kotoa pē ʻa e fakamafola ko ia ʻo e efiafi ni. Fakafofongaʻi atu e kau fakafatongia ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻa e Broadcom, ʻi heʻetau letiō, kae ʻumaʻā foki ʻa e YouTube mo e Facebook, Uepi Junior Lea, Fuatalevu Tuʻifua, ʻumaʻā foki ʻa Pita Takafua, ʻAlipate Kisina, ʻumaʻā foki ʻa Fili ʻApaea, ʻIsiate Tanatohi, George Lavaka, Melie Laumanu. Ko au Mesake Fakamokioa. Mei he holo ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, ka mou meʻa tuʻa fatu. Taha, ua, tolu. Mālō.